meetrid on need sinised jooned seal, jah? Ära märkinud. Nii on lihtsam, lihtsalt mul lugeda. Kohe on kolm muide, kohe on kolm. Oligi kolm. Merevaade Kanal 2 homme laupäeva hommikul kell 9.40. Tänasel päeval ju tegelikult on iga inimene, kes endale mingisuguse vähegi väärtuslikuma vidina soetab, just kui fotograaf. Ma teen ka siin pilti, pilt tuleb välja, ise mõtlen täitsa kift. Aga see tegelikult ka nii on, et see asi midagi väärt on. Seda ma ei oska ise hinnata, sest ma ei ole fotograaf. Aga minu kõrval siin on fotograaf, elukutseline kohe. Tema teeb ka pilti, aga ta vist teab asjast rohkem kui mina. Jah, ma ei ole tegelikult nii ammu mere ääres päikseloojanguid pildistamas käinud. Et see on oma ette luvitav. Et kunagi sai neid ikka rohkem pildistada, aga nüüd nagu ei ole. Ei ole sattunud. Enam. Ei, see ei paku enam võibolla sellist pinget, aga ta on alati ilus ja huvitav. Meri meil ju on, päike on ka. Meri on, kõik on täna kuidagi väga ideaalne, mis annab, ma arvan, et väga hea tulemuse. Ja kui sina teed pilti, siis sa võtad sellise asja välja või veel suurema? Toon, ma näitan. Mis sa tõid? Ma tõin sellise väikse fotoaparaadi, mis on mu viimasel ajal üks lemmikkaamera, mille ma omal jõuluteks ossin. On selline tundul väiksem, on selline Fuji. Ja teeb samaid pilte kui see, eks ole. Sellega saab kontserte pildistada, sellega saab pildistada nii märkamatult, et kui sa oled, et keegi ei saa aru, et sa fotograaf oled. Et ta suur, kui sa lähed kuhugi suure kaameraga, siis kõik hakkavad siin kartma. Aga kui sa oled turist või sul on vaja lihtsalt tahad nii pildistada, et siin keegi ei märka, siis selline väike kaamera on ideaalne selleks. Aga kui me ärme lase seda ilusat ärme lase hetki ära. Sa proovid siis tabada, et selles õiget momenti? Mõtlen praegu. Ma natuke alati see pildistamise asi on see, et sa alati mõtled, komponeerid seda kaadrit ja mõtled, mis võiks selle kaadri peale jääda ja mille võiks välja jätta. Ja sa pead selle asja enda jaoks ilusaks mõtlema. Et see ei ole niimoodi, et sa lihtsalt tuled. Kui sa oled kaamera statiivi peale pannud, siis sul on nagu aega mõelda juba. Kui sa oled juba varem kohale ja vaatad, siis sa sätid seda natukene ja vaatad, kas päike liigub. Ja oluline, et oleks kaasa võtta statiiv. Et oleks kaamera kindlalt statiivi peal, et ei väriseks midagi, et oleks hea komponeerida, et saaks kasutada pikka säriaega, suht kinnistava, et teravussügavus oleks suhtelt suur ees ja tagaplaanil. Ja leida selline hea kompositsioon, leida, et oleks nagu suurem mõte kui lihtsalt päikseloojang. Näha seda pilti nagu avaramalt. Sellisel ajal on tore ka inimestest teha mingit siluettpilte ja võibolla jäävad mingid muud objektid jäävad peale ja et ei pea päike olema ainult, eks see looju, vaid võiks jääda ka mingit loodust või alati tabada, mis seal kaadris võiks nagu olla, mingi väike sild või paat või, et see paneks nagu pildi elama. Kas siis on niimoodi, et kui selline mitte fotograaf tahab hakata ilusaid pilte tegema, siis tegelikult peaks ikkagi kõigepealt koguma raha? Ei pea. Minu mõtlesin, ka raha kogumine paremat pilti ei tee. Tänapäeval ju kaamera ei pea alati kõige kallim ja kõige parem olema. Tänapäeval on, saab mobiiliga pilti teha või saab osta omale lihtsama kaamera ja saab peegelkaamera. Võimalusi on tänapäeval nii palju. Oluline on tegelikult mõelda selle peale, mida sa pildistad, mida sa tahad pildistada, mis sulle meeldib. Ja pilt võiks nagu mõtlesud olla, miks sa üldse tahad seda pilti teha. Ja see ongi mõnikord. Kui see asi sul ikka huvi ei paku, sa leiad, võtad küll kaamera kaasa ja lähed nagu kaameraga välja. Aga sa ei pruugi mitte midagi teha või mitte midagi saada. Vaata, midagi juhtus nüüd. Muutus midagi, ei ole või? Natuke muutub, aga praegu on pigem on huvitavam tegelikult see, just see peegeldus mere peale tekib. Aga kuule, tead, mis teeme? Teeme sellise võistluse. Et vaatame, mina teen sellega oma lihtsalt ühe Samsungiga. Sa teed sellega seal, eks ju? Ja siis vaatame. Aga näita mulle seda kaamera korra, kus see kaamera käib. Et siis sa saad tumedamaks teha ja pildi teha. Ja tegelikult, see mobiil vajab ka toetamist tegelikult. Vaata, ei ole midagi nii jama. Ei ole ju. On ju, ma räägin sulle, et iga asjaga saab pilti teha. Et siin on, need on, tuleb lihtsalt, iga asja tuleb läbi lugeda. See on väga hea näpunäide muide. Et uurige oma telefoni. Uurige oma telefoni võimalusi, mis on peal. Tead, mis sinu läpunäiteid nüüd meeles pidades, ma teen ühe ideaalse foto. No teeme ideaalse foto, ma teen ka mobiiliga pildi. Ja samal ajal ma räägin televaatajatele sellist asja, et me kuulutame nüüd merevaate saatega välja kõige parema mere fotokonkursi.
see tähendab seda, et ole hea ja tee oma lemmikrannas, võib-olla mõnes muus kohas, mõni merega seotud pilt, foto. Tee nii hästi kui suudad ja saada see meile. Ja Facebooki lehel on võimalik neid pilte vaadata ja loomulikult panna palju like ehk meeldimisi. Ja terve suve jooksul kõige rohkem kogunud meeldimisi foto võidab. Ja auhinnaks on loomulikult väga kvaliteetsed mereriided.